My fellow Nigerians, so a chairman bought Titus. I was still hailing him that he has the mindset to go and buy this thing. And do you know what? More came in. Una follow me shout o. Follow me shout because e pass me. For this economy, na person go buy five. Five. You wan tell me say you never start Yahoo like this? You be Yahoo chairman. You be, see, na here money dey. I no dey come back again o. Five Titus for this economy. You know how much one be? Guy, e don finish. It's finished. There's nothing else you can tell me. Your money is long. They buy five. Who am I? Who the f are they? Eh? They don't know chairman. Who still dey buy Titus? Maya for ZNK 5. Who still buys Titus? Not to talk of five, man. With the economy. Guy, as you go meet them for counter, go pay for that. They no dey look you. They suppose dey sing Dorime for you before you just reach here. Na, na, na. Who dey breathe? Five. I'm loyal, sir. I'm very loyal. I'm not going anywhere. Na here I dey. On top this five, we dey here. You don't know. EFCC can pick you up like this. You are too rich. Your money is too long. See this five Titus. If we open one, na to dey cut am. Like, see, you dey cut am. You know all those times that you were small that you didn't want to give people, your mates biscuits. You be cutting this like that. All those small, because, guy, this gold, this diamond, this, I don't know, man. We are rich. We are made. We are made for life. What? My country people, wetin carry me stand gidigba for front of camera today na sake of your number one media station, the one wey dey carry all the ogbonge tori dey come meet una. We dey shook una for body today, say wetin be this one wey una wan talk about. This one no be about our tori wey we dey talk, but this one na on top party, jollificate, celebrate matter. You dey plan party, you dey do many events, you dey think am for inside your mind, dey do you kpukpukpukpu. You wan make the whole world, even your enemies and people wey dey happy about you, make dem know the things wey you dey plan for inside your house. You no come know how you wan take carry am gidigba give people. You go think am once, think am two times, but no waka too much on top the thinking matter, because who get the solution to your wahala, e dey inside this place. And na City Naija, I dey carry this information come give you from City Naija Media Studio, the one wey dey Benin City for Edo State. On top say na we be the number one platform, ogbonge one wey dey carry all the matter, the one wey concern you, give everybody for Naija and for obodo. On top event matter, we dey on top live stream, we dey on top video, photography, album, drone, screen, anything wey concern event. How you wan make your event make e take get better packaging, we dey rapati and we dey put am for inside one place. And as we do am finish, as the whole world dey watch your video, na only us be the platform wey dey Edo State, wey dey Naija, on top social media matter.